Oke, coba angkat dulu untuk fingerprintnya. Alhamdulillah udah terlepas. Nah, ini banyak sekali bekas-bekas air ya. Nah, ini untuk pemasangan sebelumnya. Saya angkat dulu untuk baterainya ya, sama LCD nya. Wah, ini dikasih apa ini ya? Dikasih kayak isolasi itu ya. Oh, pantas saja ya. Nah, ini dikasih ini kameranya juga lumayan ini ya. Oke, ini dikasih isolasi ya. Nah, ini terlihat bekas airnya ya, ini korosi.